E sitio aki ta un sitio eigenlijk ku ta bira un sorto di sentro di empresarionan, sentro di ondernemerschap, ku ta bai tin aktividatnan paden akinan pa hendenan por duna, pero tambe pafó akinan. Dus tin un plenchi masha bunita mes ku danki na e huisbaas ku a prepar'é drecha nèt pa nos, ku nos por bai hasi aktividatnan tambe. E idea ta pa nos tin networking borrels tambe akinan ku empresarionan por bini, esnan ku ta den e business incubator mes por duna, pero otronan tambe djafó tambe tin e chance pa bin akinan. Nos a sòru pa inspirational sessions, hendenan ku ta duna algu toch di inspirashon pa e empresarionan, pero tambe pa nan por bin huntu, pa nos sera mas partnerships ku otro. Dus esei ta e idea di henter e sentro di ondernemerschap ku tin akinan. Último ku nos a lansa tabata aprel, nos a lansa e proyekto i nos a kuminsá haña petishon, hendenan ku ta interesá. Nos por bisa ku nos tin seis partisipante konfirmá, ku nos a konfirmá kuné ku ta bai partisipá den e business incubator. Un bes aki un di nan lo bai duna su speech tambe pa konta su historia. Pero ta echt algu hopi great pa mira ta empresarionan lokal, young, ku tin ideanan inovativo. Mi ta menshoná nan nòmber. Nos tin Ruelton Today, ku ta konosí pa su bunita portretnan, Ruelton Today Photography. Nos tin Edson Frans, konosí pa su kompania Mighty, ku ta sòru pa diferente tipo di te, diferente, inovativo. Nos tin Omar Pabon, ku ta un studiante di MBO, ku tambe ta partisipá ku su kompania di Right Eye Media. Nos tin Linda de Veer, ku ta hasi live languages, ku ta un konsepto di duna lès tambe pa skirbi buki, ta algu toch tambe hopi inovativo. Nos tin Flavio Maestroni ku su kompania, ku tambe ta hasi photography di nivel altu, tambe videography. Akinan tambe e idea ta al final pa tin un studio tambe pa nan por hasi nan aktividatnan, ku nan por traha nan photoshoot nan, nan video nan, tur lo por tuma lugá aki den mes. Mi ta sumamente kontentu pa por forma parti di e bunita proyekto aki, un bon inisiativa, por sierto, di parti di gobièrnu di Boneiru. Loke sigur nos komo young entrepreneurs nan mester pa aki ratu nos tambe por bira un, laga nos bisa, un bon negoshante i tambe por kontribuí ku e ekonomia di Boneiru. Na nòmber di, laga mi bisa, tur nos koleganan òf tur mi koleganan entrepreneur, nos lo bai hasi sigur máksimo, nos bai saka lo máksimo for di e proyekto aki pa mañan nos tambe por ta un negoshante grandi.